Yolcu uçağının inişi sırasında ön takımları arızalanınca uçakta panik dolu anlar yaşandı. Neyse ki pilot çok deneyimliydi ve ön tekeri açılmayan uçağı piste burnunun üzerine indirmeyi başardı. Uçağın burun üstü piste indiği o anlar ve uçakta yaşananlar kameralara bakın nasıl yansıdı. İniş takımları açılmayan uçak piste burnu üzerinde indi. Myanmar'da içinde 89 yolcunun bulunduğu uçak pistte iniş için alçalmaya başlamıştı. Ancak uçakta bir sorun vardı. Ön iniş takımları açılmıyordu. Pilot durumu kuleye bildirdi ve havaalanında önlemler alındı. Ve iniş yapmak için alçalan uçak yavaş yavaş piste yaklaştı. Neyse ki pilot çok tecrübeliydi. Büyük bir risk aldı ama uçağı ustalıkla burnunun üzerine indirmeyi başardı. Piste sürtünerek ilerleyen uçaktan alevler çıktı ama neyse ki korkulan olmadı. Uçağın durmasıyla 89 yolcu hızla tahliye edildi. Uçağın içinde büyük panik yaşandı ama yolcuların hiçbirinin burnu bile kanamadı.